napalabas, imirot ti arakop ni Alena kanyo Nesto, idi madlaw na ang maarinabnaban ti barko. Napaikis daytoy. Iti dayta agundaway, natagtagainap ni Maan ni Onesto. Nakasangladan ti bilog a pagkalap da badong, idi madlaw na tinakadasay a babay. Naklaat, idi may lasin na ni Alena. Addan iti ospital, idi makapuot ni Onesto. Idinto nga awan malagip ni Alena, ken saan na analasin ni Badong. Naasyan ni Maan ken ni Onesto, idi maamuan na tinapasamak ken kuana. Iti panaglabas dagital daw, uray inublag ti baket, mangnamnama ni Badong, aday tuyen ti gundaway na, tapno ayaten ni Alena. Naragsakan ni Maan, edi agayan ayat namanen ken ni Onesto. Ngem saan na aninamnama, akayaten nga ikasarda ito'y. Ita papagayam, denggan nyo tituloy ti makalawa sa pakasaritaan arapaulwan. Tangamin dito'y puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Forever in my heart. Maan? Apay ngagluluwa ka. Pasensya ka. Diyak malabdan ti agluwa. Ti amo kidi mataya ko na. Diyak namnamaan nga agayan ayat tamanin. Agyaman tasan nakgaya manalipatan. Jakon kayat nga agin nadayuta pa'y. Ikarik, saan kanto nalipatan? Numabalin. Kayat ko ngagkasartan. Anya di ko nam? At datan iti umno nga edad. Umanugot kan. Kayat ko ngagkasartan. Tapno saan ka na mapukaw pa iti biyag ko. Honesto, tsak namnamahan nga ibagam ti panagkasartan. Saan ka kumagumanat? Ikan kumay tinaan-anay apanawan amang panunot anay imbag iti amin. Pagduaduan na kadipay lang. Saan mat nga iti dayta? Ayayatan ka, Honesto. Yung pampanunutek. Kasanon no? Kalaat nga agsubli ni Alena. Naawat kong tinapasamak ni Alena. Kat bayat dagiti naragsak ka nito apa nagpaspasyarta. Nariknak. Nagsublin ti sigod apa nagayat ko ken ka. Ngam. Salod-sodak man ken ka. Kasano? No si bibiyag kayam ni Alena. Anya ti aramidam, Honesto. Imposible ang mapasamak dayta. Ngam no bilang pumudno dayta. No agasawatan. Saan ang nagbaliw tiriknakan ka. Jack ni namnamaday dyan ngayong baga kanyak ni Maan. Mariknak. Awan pa nagduadwa na kanyak. Ngam, kasanon, nupod na si bibiyag pa ni Alena. Kat kalat nagparang kanyak. Alena, sa di naman tiyan mo, pakawanan na ko ma. Ngem addan ni Maan dito'y pusok.
Nuan niya laditan ti dinamdamag mo nga min kini Onesto. No si bibiyag ko man ni Alin, nagparang ko man. Jak man amo, papa. No apay kalaat-latan nga imapay iti panunot ko ti kasjay. Adda ka di ba nagduwa-duwam kan kwa na? Mariknak. Ngay ayatanak ni Ernesto, papa. Hmm? No pay, jak na naman idi nga agsinublian kami. Nga ma, arumbang ka di. Makikasara kadagos kan kwa na, papa. Adda kayo ni ti husto nga edad. Kinapuno na. Mailiw akon ang maandaan iti apo ko, iha. Papa. Iso at tingiting manaimbag diriknam. Sa bagay, narigat ngagpaiso ti agdardarasodos. Numabalin. Saan kumapay akadagitoy, papa? Jak maawakan. Noan niya daytoy nga umapapay itiriknak. Jak mas baalan ti kinaragsak ko iti panangaklon mo iti ayat ko. Natungpal mo't lang tinabayagan nga inararapaap ko, Alena. Batong? Di kahit ko asawan. Manipod nakita ka. Nagrusing ang ti panagayat ko king ka. Agyaman ak tamay kariak king ka. Nasingpet ka. Nariknak ti kinadungom kanya. Saan anarigat asursuruan ka nga ayatan? Ikari kalena. Kanayon ta naragsak ti panagayan ayat ta. Agyaman ak iti panagayat mo kanyak. Uray saan nakpay unay ng amam mo. Amamukan. Di kahit ko asawan. Amo ka na sayaat ka. Kat may kari ka unay nga ayatan. Kaumadyanan na. Natungpal mo't lang ti arapaap ko nanang. Kaayan-ayat ko ni Alena. Sigurado ka? Nga agayat mo't ka ni Alena? Mariknak na ita nanang. Naglaylo kanyak. Kas nagasawa kamin. Kasarlangan ti kurang na. Ay, badoong kasanon nagsubli ti lagip na. Numalagip nanton ti kinatao na. Sigurado, panawan na kanto katsubyan na ni Onesto. Sino nga Onesto, nanapina? Nangag ni Alena ti pagsarsaritaan tan. Katagari kayo nanang. Kwa. Alena ni Onesto. Daji ubing nga naman muni nanang iji Puerto Princesa. Owen, kasta ngagpaiso. Girl, I need you. I need your love. Agyaman na. Tay manugot ka matlang nagkasartamaan. Pinampanunot ko ana imbag ti amin, Onesto. Gapu ta mariknak ngay ayatan na. Ket nariknak mat ngay ayatan ka. Awan ti gapuna sa anak nga umanugot nga kasartan. Itapay lang. Nakaragsaga kon. Oray siya. Naragsak ako na yunay. Pudnuti ko na ni Papa. Panawanan. Tapno agkasarta. Adatan iti husto nga edad. Amo ka ni dahito ni papang mo. Kaya't ko akasarita tamatlaeng. Saktay planuan tano kaano ti kasarta.
Amunan. Inyo man ko na imbagken ko na. Noom-numot laang ti pangudeng ko. Sakbay nga manugot ka makikasarken ka. Umanugot nga ta makikasar ka kanyak. Awan ti problema kan papa. Pabor na unay ken ka. Nagsaya at samot ti panaggayem yo. Ta idi simmang puweta ka masakit. Inyawag na adagos ken ka ti kasasaad ko. Wen, nasaya at launay tilinangan mi kan papan mo. Ura idi saan tapay nga agayan ayat. Tinadlaw ko pa'y kitdikin ni papa idi. Kaya't nangagsinublian ta. Ngam, Diyako ni tuloy, honesto. Amo ka maawatam ti kayat ko asawan. Ito na ang araw natin. Numay panggap iti dayta banag. Awan isusupyat ko. Pabura kiti relasyon yo. Kiti paay ko ti pamindisyon iti plano yo apan nagkalaysa. Agyaman naklaunay, sir. Baba, wen, dayta ti rumba nga yawag mo kanyak, taday tantumod lang ti pagtungpalan na. Agyaman unay iti pamindisyon yo, papa. Ket, kano nga rod, ti plano yo apan nagkasar, iha. No babalin, saan mi ko man nabaybayagan pa'y, papa? Oo. Napaot mat nga tanti makabulan na panagsagana mi. Kaslag dadaras kamot nga agkasarta. Kaslada itartaraya ma. Sika lang ti ayayatak, maan. Apay nga minabaybayagan nyo pa'y laeng. Agawaan nyo kidin tapno addan apo ko. Ni papamat. Agplano kami paimot akin ni Onesto iti panagkasarmi. Apo ko dagos ang tibagbaga. Kaya sumulat tungpal na, di uray pa'y singin. Naimbag ta na ira na apaya banda kayo di Ilocos, nanang. Ibaon kayo kumatap no amon nyo ti kasaat itan ni Honesto. Apay, anyat kayat mo amaabuan, may panggap ka ni Onesto. Urean niya ditan? Nanya ti madamag yung may panggap king kuana. Isun to ti padamag yung kanyak. Tulungan kayo amang irubot ka dagi ti arwatan nyo na napina. Papanan nyo ka di? Kuha, mapanak ijay Ilocos. Ngam, sanak nga agbayag. Ilocos? Apay balasang ko. Nakadanon ka ka din ijay Ilocos. Saan pa'y nana? Sa dino ka di ti Ilocos? Nujak tupay amo na taga nuak. Aging ga ita. Awan pa'y pulos malagip ko iti kinataok. Ito na ang araw natin. Ang araw na di dapat palampasin. At sa Aging kay ka? San pa yan nagmaumaw ti kinaragsak ko? Kasla tsak pa'y lamamati. Adumanon dahi ito pasat. Itibiyak ta. Saan ka kadipela, mamati? Agin inarakop ka lang ruten. Kalpasan dahi di pa nagsinata. Sana nagbayag. Nagsakita kiti nakaro. Tiamo kitin. Matayak. Sa naragsak ti ayan ayat yo kan ni Alena.
Numabalin. Saan tan alagi panday ta? Sa di naman ti ayan ita ni Alena. Amok ang naragsakan. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you. Naimbag ta si mangpat kayon kan maan, Onesto. Itay pa nga urayin na kayo ni Pina. Ay, naimbangal daw yung kanimaan, honesto. Naamwak kini sa Ronwald daw, agasawa kayo matgayab. Wan gayam. Nalipatak matin tinangawis kada kayo. Ah, Kumusta kayo mati Palawan? ay, nasaya at matbasitan ti pa nagbiag me. Kinaasyan da kami matlaang, dagiti kakabagyan me. Kat, natawid mi matlaang, at isa ni ko ana ibati, dagiti dadakil ko. Sige. Ituloy yung teksarsarita, Pina, Onesto. Panawang kayo ba eh? Sige, sir. Basta, nanapina. Kadwayo ka din ba dong? Mailiwak matinigayam ko. Syaklaang, tinagawid. Gan nagsubli akmat laang adagos sa Palawan. Ay, da kayo matkayam tinagkatuluyan kanimaan. Talaga saan nga mo tigasat na. At daga po na, no ape anapukaw ko na Elena. Naragsaka kung iti panagdan nami kanmaan. Alena! Anak tapos pasakitan ka, balasan ko. Alena, agreeing ka. Taginip na kahit ti amin. Ah, Lumlumnad kang painit, iban ko ang nagluganan mi. anya? Aging nga anak ay butak, iti kay narakop ko ang lalaki. Ha? Ay, Tanya, saan ko? ni Onesto nga ta, ti ibagpagana. Girl, I need you. I need your love. Dandani kayon sa amatin makapangkan ka ni Onesto, Papa. Masaduta ko mapaya bumangon. Kasla agkakapsot kan mahululawak. Oh, madmadi ka titirik nam? Sakba sumrekak. Idawas ka pa lang sa ospital. Onesto, iho. Siya ko unti mangipanagin ko na yung doktor. Amang aginawan ti asawam. Tsaka mo, Papa, talagang agkakapsuta. Ala, agsubli ka pa lang nga agid na iti kwarto yo. Paliibok pa iti bagik, Papa. Barang sumaya at tuntiriknak. Kat mamigatak tuan. Ad-adang agkapsutak. Nuawan ti may paunag ko. Sige. Nalpasa kon, papa. Agdi ko sa kon. Makamukay ton kinimaan. Katne, ado pa'y tinapatag nga si kaswak yung opisina. Ito na ang araw na. Itay pa yapalpaliiwan ka ba doon? Maunag sakit ti pagpanunutam. Diyay ka di natagtagainat ni Alena ti pagkariribo ka. Nanang, Nakaununag ti sinaay mo. Kunak ngamin kan ka iti. No agsubli ti lagip ni Alena. Ay, delikado. saan ang mabali na mapasamak day tanana? Tsak kayat ang mapukaw ko ni Alena. Ay ayaten na ka.
Tadi na amo ti kinatao na. Ngam kasanon, no... Ay, amo, tinatagtagainab na kat mangipasimuda ag adandanin ag subli ti langit na. Ay ayat unay ni Alena. Amuyo da ita. Ini pa'y laang nanang. Kas panangisalaysay ni Onesto, idinagawid na kaya Ilocos. Limnad ka no, tinagluganan da ang barko. Sakbay ngagsubli ti lagip ni Alena. Masapol ang may kasarkon. Kat awanton ti maaramidan na pa'y. Ne, apay anas dao ka. Kaslagas sao tamatan. Tamay may sa abalay ti pagnanaadan ta. Dayta ti pangipapan nagiti ka aruba. Kat agyaman nagtaamom adinayaw ti kinatao. Gapu tayo ayatan ka unay. Napanunot ko na saysaya at no kasartan. Saan ka kumaamasaksak,tan ba do? Amok nga ay ayatan na kunay. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Di na ka di ay ayatan. Ay ayatan ka unay ba do? Saan na ko maapagduaduan? Uray saan ko pa'y akayat ti makikasarkan ka. Ang bayam ta panunutot anaimbag ti amin. Sige, Alena. Ngam sana mabalin. Masapol ang mapilit ko na Alena ang makikasal kanya. Aray ko, Ane, apay Alena. kaya lahat ang nagsakit ti ulo. Nakasaksakit. Kaslamabtak ti ulo iti ut-ut na. Alena. Marigata na pa yung nga umangis. Tulungan na ko ma. Alena. At tibayan nag-aging iti kwarto. Umpot ka. No namin anon ngay bagami kinonisto, ngay pandakay ti doktor. No manon nga aldawa ka nayon ka nga kakapsot. Mabuti nga nagpakas, Papa. Kasanon no, nagsubli ti sakit ko. Niya, kami batalga ti doktor hindi anaimbagan kan. Babaan ka dagiti agas sa tinumtumar mo. Nalapdan ti panagtindag kumalo kimya ti sakit mo. Sana ang mabuting amatay iti, Papa. Gamita, nakasawa kami kunones to mabuting ako. San ka amatay, ha? Ngam, Iso amasapol na maipakita ka iti doktor. kasanon no kasat kunti matay. Pagkalmam tirignam, sanda ka mapukaw kini Unisto. Itawan pi asaan nakasinabat ni Maan. Kung nadya katulong, asipod simang padagan pa pamanipod ospital. Saan ka nung pairimor iti kwarto mi? Mapanak man iti kwarto. Maan? Maan? O pinagsangsangit ka? Pagkawanan ko ma-honesto. Apay. Apay apas taong iti sangit mo. Nadingitag. Ngam saan ka maipayan iti anak
iti uray ka anuman. Itaman pa saan nakasinabat ni Maan. Kung na siya katulong, sipod simang padagan pa pamaniwad sa ospital. Saan ka nung paarin mo rin ti kwarto mi? Papanak iti kwarto. Maan? Maan? O pingagsang-sangit ka. Makawanan na ko ma-honesto. Okay. Basta mo nakipagsangit mo. Ladingitag. Saan ka may payan ni ti anak iti uray ka anuman? Anya ti kahit mo asawan. Saan ka kumangagsangit? Pagkalmahan tirik na. Laglagit pam. Adtuyak ang mga ayat kan ka. Kung ti doktora nakapsot ti resistensya ti bagik. Pagkagano ti biyag ko no agsikungag. Ang mga luiso pa ti pakatayak. Anya. Ngamsa na balin. No patay mo't lang ti pagtungpalak. Kaya't kung ada maibati ka pakalaglag ipamkanya ko nesto. Saan ka kumangagsaw iti kastal? Saan ka nagliday? Amangan mo makapadakos pa iti salon at mo. Honesto, kumusta ni Maan? Nakaturog ka din? O sige, tumagay ka no kahit mo di uminom. Itala na makita kong uminom ko iti arak, papa. Ridugyak pa lang itay sakbay amang rabi tayo. Pagpahimas iti kan, ken bareng maala ko na dagos tit urog ko. Masya nakunay kanimaan. Naiturog na pa ikit hindi pa nagsangsangit na, papa. Saan na maawat? Asaan na mabalinan nagsikog? Sayang. Hinararapaap ko pa iti madaan iti apo ko. Kalpasan na. Oh, Maawatan kayo, papa. Anam, napatpatag tibiyag ni Maan. Agyaman na kiti pa nang ipatag mo iti anak ko. Kandi pa nakawat mo, asan kayo amadaan iti anak? Saan tayo ang maawanan iti namnama, papa? Manangasi ti Diyos. Ay ayateng kaunay badong. Mariknak mati pa nang ipadag mo kanya. Maawatan ako ma. Anya ti manglaplapad king ka, tapnog kasartan. Diya ka mo. Saan ko ang maawatan tirik na? Anya ti kahit mo asawan? Saan ko ang mailawlawak? Sapay ko matamawatan na. Amumutin di ka sa saan ko. Aging ka. Saan ko ang malagip no kinasasinok? Di ka pilitin, Alena. Nga, Jack ipalubos ang mapukaw ka. Uraya sino ka pa'y? Laglagipam ko ma. Ay-ayatan ka. Nanapina, da kayo gayam. Saan na maisin at ipadagkita may timang liwang-liwang at tao? Naon nagsakit ti pampanunutam. Saan nakngainggaan ni Badong? Numabalin. Pilitan nak ang magkikasarkan ko na.
Ha, kasta. Ay, makadlawan ni Alina. Jak mat maawatan ti riknak nana. Adasap sa pulin ti bagig. Gapo nga ta, taaging ga ita. Awan pa iti malagip ko iti kinataok. Alina, Anya nga tati kayat asawan da jay anak agtaginap ko nana. Adda nga tapak ay naigan tinalnard abar ko iti kinataok. Oh, naklaat kan sa iti pan nakakitam kanya kagtugtugaw iti abay mo. Anya ka di man ang ti pampananutan. Di ka madanagan kanya, Kunesto. Amom, malagip ko lang ni Badong. Abay, di yu pinasyar ida kan nanapina. Idinapan kayo ije Palawan. Saan ko na pinanunot dayta? Gapo iti nalaw sa panakariribok ko. Honesto. Kasanon no, si bibiyag gayam ni Arena. Lalagip mo man ang dayta. Kas pangarigan. Dakas tigasat ko ket kilaat nga agparang ni Arena. Adapay kung daway yung agsinublian. San ka di? Di mo panunutan dayta, maan. Saan ka mapukaw kanya? Laglagipam. Dito'y pusok. Si kalaing ti ayayatek. Girl, I need you. I need your love. Awan ka di ti bagbaga ni Alena. May panggapiti na tagtaginap na nana. Dito ti pagyamanak ni Alina, Badong. Naisingad na namin pinsan ti bagida kanya. Isungawan ko matirason. Tapno saan nga manugot nga kasar kami. Awan ti mailimad na kanyak. Adda pa nagtalit na kanyak. Anya ti kaya asawan iti dayta nanang. Awan pa nagtalak ni Alena kanya. E din to takain ayat na. Saan kasta ti kahit ko asawan anak ko. Sa bali lang amin. No pada na ababae ti kasarsarita na. Panakunak. Mangro kinagsubli ti lagip na. Sana mabalin dayta nanang. Ne, kabuteng mo no agsublin ti lagip na. Amok, ngayayatan nakunay ni Alena. Masapol ama alukoy kung agkasar kami. Saan mo apilitan no saan pa anak kasagana? Iparik nam ket di tinalaos a panagayat mo ken kuana. No anyan tuman ti mapasama kas pangarigan ta agsublin ti lagip na. Ay ket awatem to kuma ti kinapudno. Nadlaw ko anapas na ti panagsarita yung kinibadong ina. Nagbainak anak ibiyang. Siyak ka diti nagsarsaritaan niyo. Ha. Alina, balasang ko. Ay ayatin nakaunay ti anak ko. Ay ayatek mo't unay ni matong ina. Good. Kapoy ti dayta. Kaya't na nga kasar kayon. Diyak mat maawatan tirik na nana. Kasla damang laplapod kanya. Ay sus, agsubsublin sa nga paison tilagip na. Nana, kailaat anagulimag kayo. Adda ka di ilimlimit yu kinibadong may panggapi ti kinataok. Ay awan,
Awan balasang ko. Pakawanan naklakuman niya po, Diyos. Marilibo ka na klaunay. Asino ak talaga. Daytoy ti may sa agapuna nga agtukyad tiriknak makikasar kini Badong. Oh, kasla may liliwan ka matin ang nangarakop kanyak, maan. Apay, saan mo ka di akayat? Nga aglailo akin ka? Ay ayatan ka, honesto. Ay-ayatan ka matunay. Agaman na, ininod mo't laangan ang malawlawagan ti panunot ko. Saan mo ka di amadlaw a pumigpig sa akmanen? Wan, madlaw ko matdayta. Ti paglidayak, saan ka maipayan iti anak? Oray may sa kumalaan. Saan pa lang aday ta ti pananutem? Uri awan anak ta. Saan nga agbaliw ti panagayat ko kan ka? Oray no. Oops. Sabadi day ta isa mo Uri no di mo ituloy nga ibaga. Amok man iti pang pananutem. Katawaan na pa. Nestor, agaman ako na ikin ka. Si Katiga po na, tuhapay at tarigagayak pa'y ti agpiyag, itinapaot. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro. Nangag ko tinaragsa kapanagkinkin na tawa yung agasawa. Bana gapakaragsa ka kunay, iho. Papa, awanan ti problema tayo kinimaan. Nasarantan, kinaragsak. Gapuday ta amin kin ka, honesto. Agyaman aklaunay. Pagrabangak ti mang paragsak iti asawak, papa. Naitalang, talagang sang awanan namna mapahayamadaan kayo iti anak. Dahil ako matikayat ko alitlikan na pagsaritaan na mabalin, papa. Diyak kayat ngagliday ni maan. Pasensya ka lang kuman. Tinapatag ka niya. Tibiyag ti anak ko. Imbagal mo ti doktor. Ngawan pagdanagan tayo iti salon at ni maan. Dahil talang, napaggat kan ko na ti agpas ngay, papa. Ito na ang araw natin. Isardang tayo na pagsaritaan day tananang. Ang mga numangag na kayo ni Alena. Kagapgapo kiti kwarto na. Ay, mas titurog na anak ko. Badong, dandanin mapasamak ti pagbutbut ngak. Sana mabalin, nanang. Saan mo ko maapilitan ni Alena? Ang mga nukagura na kanton, dikit di aramidam. Iparik na am tinalaos a panagayat mo kankwana. Nanang, kurang ka di pala ang dagiti raramida. Ay, ad-adda pa nga ipaayam iti panawon. Tauray saan kayo pa nga agasawa kat dungdungwam. Masapo la maawatam ti kasasaad na. Nanang, No bilang taag subliman ti lagip na, parang agtalin na ito iti puso na, ti patem patagyo. Girl, I need you. I need your love.
Amom na tan di pang sarakam kanya-kanya batong. Ayuyang ko dito'y igid ti baybay. Alena, ayatan ka unay. Ay ayateng kamat unay, badong. Umanugot ko kuman ngagkasarta. Ikarik, naragsakto ti panagdinata nga gasawa. Saan ka ko maagumanat? Saan ko ang mauatan tirik na? Kasla sa anak pa'y anak kasagana. At dasap sa pulag ang kurang kanya. Ha? Mao makasiguron ang makangag iti dayto nga ibagag. Numasarakak tun ti kurang kanya. Ano agsubli ti lagip ko? Nakasagana ak to siguron ang makikasarken ka. Kariring mon sakit, day. Apa ang nakarupangat ka? Kasta unit ikurot ratamogin mo. Diyak na puutan ana iturog ko gayam nana. Naibangon ko ti panagsakit ti ulo. Anya ka di ti marikrit nam. Ang amagano kayat mo ipan ka iji ospital. Awan ta nyaman na nana. Agtempla akman kit di iti kapit. Tabarang mabang-aran tirik nak intun madamdama. Bay siya kung ti agtimpla iti kapit. Agto kong kalatan dito'y salas. Kababain pa'y kada kayo nana. Talaga ang maulawak. Ay, Sus Maria Josep. Ay, alina. Ay, nagdardaran ti ulo na. Ay, naida sayan, ni ti datar. Ay, nabadong, madanagan ako, hindi matlag sublinti puot ni Alena. Ang mga namapakarwahan, hindi pa nakaitubag ti ulo na. Nang, anyang amin din na pasamak ni Alena. Ina, nakariing, nasakit ka no ti ulo na. Itay mapan ko maiti kusin at aktibla iti kapina. Gan natumba magtan. Naitugtog ti ulo na di tadatar. Anya ti ko na ti doktor nanang. Ay, Ang mga no dapasit ti ulo na nadangran kat masapol ang masitiskan. ay no iso ti kunada ay kat masapul atap no masigurado no natalgad ti kasasaad na wano saan. Ngamuurayan tayo ka no ang makapuot. Yung saan matla makapuutan nanang. Uray siya madanagan akmatan. Ay na, sige, panawag ka pa dito yung anak ko ha. Ay nakmamadag kararag iti chapel. Sige nanang. Diyos ko. Ispalin niyo kuman ni Alena. Saan niyo ko mga ipalubos nga atatakas ang mapasama kiti ay-ayata. Narigat ngagpahisuno pasig at trabaho lantan. Masapol nga galiwak sa itaymot. Kwen nga rod, papa. Nabayagan na jak nakapanadya pagudpod. Honesto, saan ka kadi maktangan ngag maneho? Ano niya ti ko na sublatan ka inton makadanon tayo jay baruyan. Saanan, papa? Kabalak na ito eh. Malagip ko mani ha. Kumusta di marikrik nam? Ditak pa kadanagan, papa. Awan sakit ko. Oh, nakaadayo tayo mat gaya man. Dahil itong dagiti windmill, oh. Wanyag pa iso. Honesto, isardeng mo pa ilang ti kotse. Ag-picture tayo pa ilang dito eh. Amangan namal dawan tayo una adumano di pagudpod. Hinto nagawid tayo langan. Ay, umiyan tayo mo di pagudpod. Pag gusto man lang ti asawa mo nisto. Sige ka. Amangan no agi nawak, dadaka sa mapasamak iti sikog ko. Magidam. Sige ha. Ay, agar arapa apak tay daeng. Amok lang arude na sana mabalin.
Badong, agar-arang ni Alina. Ay, agyaman ang Diyos ko. Impangagyo, ti kararag ko. Pag sinsinublatan na tayo akita ni Alena, nanang. Kas lalaslasinan na tayo. Sa dinutayan ko. Badong, nanapina. Alena, apa yan nasdao ka nakakita kada kami kininanang. Ket, kumustan ti marikrig nam? Sungbatan nyo ti saludsod ko. Ti maudi ang malakip ko. Nakaara ko pa kini Onesto kabayatan alumlum nagtibar ko. Ano kasta? Nagsublin ti lagit mo, Alena. Ni Onesto. Anya tinapasamak natay ayatag. Nakapsut ka pa ilang, Alena. Ituloy mo ti agina na. Ay, Napasama ka ti pagputput ka. Saan ang mabalin ang mapu ka kun Alena? Ipalopos. daytoyan tay ibagbagaken ka, anak ko. Itatanak sublin ti lagit ni Alena. Inosenten iti nagbalin a relasyon niyo. No tinulungan dak kumaan nga lukoy kin Alena. Di nakapagkasal kami. Dakdakkel ti problema no bilang kasta tinapasamak. Badong, nanapina. Tulungan dak ko mga agdamag na niya tinapasamakin kini Onesto. Alena, landanin makatawon tinapalapas. Nakalasat ni Honesto iti day di pan nakadisgrasya yo. Lipa atamon. Gaputa siya akong tikayan ayat mo, Alena. Anya ti sasawang ba to? Uno, ginundawayam ti panaka-amnesia. Daytoyan ti ibagbagak idiken ka. Itatanak sublin ti lagip ni Alena. Inosente ni ti nagbalin a relasyon niyo. No tinulungan dak kumaan nga lukoy kini Alena. Amangan nagkasal kami. Dakdakkel ti problema no kasta tinapasamak, anak ko. Badong, nanapina. Tulungan dak ko mga agdamag na niya tinapasamakan kini Onesto. Alena, dandanin makatawon tinapalabas. Nakalasat ni Honesto iti day di apan nakadisgrasya yo. Lipa atumon. Gaputa siya kung tikayan ayat mo, Alena. Anya ti sasawang badong? Uno, ginundawayam ti panaka-amnesia. Dumngag ka, Alena. Saanan ani Honesto tikayan ayat mo? O siya. Badong, saan asikatay ayatag? Ni Onesto. Nanapina. Nanang, panawan na kami pa ilang kini Alena. Kaya't ko adwa kami lang agsarita. Saan mo papanawan ni Nanapina? Uno, pinagtinulungan ta ka di. Tinasaya at na kayo laang adwa ti agsarita, Badong. Alina, sa balin to ti ay panagsarita ta, balasang ko. Sige, panawan tayo pa'y. At adan ti pan nakaririmo ko. Anya ka di dagiti napasamag kabayatan ti pan naka-amnesia. Duduatan nga agsangsaang ba to? Itay paylaang nga urayag ti panagtimag mo. Sakbay ti amin. Dumawat ak iti pamakawan mo, Alena. Gapu iti pananggundaway mo kanyak. Sakbay aguraan ka ba to? Ikang ka iti gundaway ng agpalawak. Nabayagan nga tanalimod a panagayat ko king ka. Idedatayo pa lang iti Ilocos. Amok. Saan lang asyak tinakadlaw? Uray ni Onesto. Saan kong amo? Imay kayo gayam nagpasya dito'y Palawan. Nakita ka na idasay itiigit ti Paypay. Ti amok, nataygan. Ngam ikarigatak nga inalaw ti biyag mo. Gapu iti dayta.
Agyaman naklaw na itin ka ba to? Kalpasan na. Anya dagiti si marunong anapasama. Nagbali na naragsak dagiti kanito a panagsarsarita ta. Aglalo, idi agay na yatan. Anya ti kunam. No namin anon nga imbalikas mo nga ayatan naklaunay. Siyak. Ay ayatin ka. Agar arapaap ka lang. Kaputan ni Honesto ti ayat. Alena, umanugot ka kuman. Agkasartan. Banag asaan ang mabalin. No addaan taman iti relasyon. Inayat ka akas kunam. Ngam saan kun amalagipay dayta. Ladingitek apasakitan ka ba to? Saan ka nga'y ayatan? Apaya kasta ti panangkitam kanya ko nesto. Sa, umisisam ka. Umibita ko, ni ti panangarakop ko ken ka, sige ka. Maragragsakan na klaeng. Tanakalala ilo ka kanyak. Amo mo no apay. Ada kayat ko ngay bagakin ka. Oh, anya day dyan. Anya nga tanong. Padasen tati maadaan ityana. Maan, amom asaan ang mapalin. Napagkadkan ka tiyag sikog. Kas lang minsan anaan-anay ti kinaragsak ta no awan anak ta. Manangaasim mo ti Diyos. Napigsaak mat tanti kunak. Kabailak mat nga tanti agsikog. No paggatdak nga igawid na napina, mapaay kayo lang. Alina, saan na ko mga iramraman nakakura? Kanayon nga ublag, nga isardeng na anti agarapaap, tamasaktan na. Lading itag. Awan ti malagip ko kabayatan ti panaka-amnesia. Nupudno anaantaan kami iti relasyon. Arapaap lang day jay. Pangasiin mi, Alena. Di na ko mapanawan. Ayatong kaunay. Saan ka nga'y ayaten ko naklangarudan? Ni Honesto tay ayatag. Saan ka maigawid iti panagawid ko iti Ilocos? Alena, awanan ni Honesto asubliam. Gaput agasawa dan kinimaan. Anya? Sana puno na ita. Siyak lang tay ayaten ni Honesto. Girl, I need you. I need your love. Nadlaw ko ti pan na kay kulkuleng mo kadagiti na palabas ngal daw. Namuakin ni maan ti pakariribukam. Kunat nun awat ng papa. Asaan mi agasat ti maaddaan iti anak. Mailiw ka no amaddaan iti anak. Sila kurang ka no ti kinaragsak yo. Imbaga namat gayam deta kata kayo. Ang agpagkat ti biyag na. Saan kumadayta ti saan nyo pagkinawatan? Pagtulagan nyo gagasawa tinasayat nga ramiden nyo. Agsubli kayo iti doktor. Nasayatin singasing yu papa. Saan matlaan na ni maan ti mailiw amaddaan iti anak? No di kat ad-addapay kanyak. Uray siya kunisto. Saan kayo pa'y nakapagkasaridi? Arapaap kon amaddaan kayo adagos iti anak. Uray sa anak to pala nga sumrag iti trabaho kinton bigat papa. Kuyugak ni maan iti ospital. Sige, sige. Nuan niya ti patigmaan ti doktor, surutin nyo. Ngamuray may sakuma,
ti agbalin nga anak yo ken apukok. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali Anak, Apay ngay masidog kayo, nanaw. Anya ti bagayo. manipod pimanaw ni Alena. Saan mo asinardayan, tinagin inom iti arak. Nang bayan na kaglemas iti arak. Ay, nabaybay amon, ti panagkalap mo. Dinabagda ka ba na dagiti kakasinsin mo itay. No, anyat mapaspasamak mo. May samot na ganyan. Amu damat ti may panggap kina Alena. Aglemas akto pa iti taaw. Na, anya day ta nasasawam. Amu yung nga iti adda tayo pa lang iti Ilocos. Ay ayatag launay ni Alena. Kakaisuna anagunod kon ti panagayat na. Napukaw ko matlaang. Idi pa'y lang nga inublag ka, ngam di nakmot impangag. Ay ayatag launay ni Alena. Sana. Dapay kat pa ng papasol ni Alina kanyak. No apay ka no akinon sinti ka. In-report ako ba ka no kadagiti agrabang ti pandaka alaw mo ni Alena. Wano inyawid mo kumay jay Ilocos. Tapnuan niya. Wala nang ako ang managing bubukod ah. Mababalaw na ka di. Hayatag unay ni Alena, nanang. Abay, kaliklikod lang daw nisto. Mga nod na nalipatan da. Doon sama di katulong aglablabay ti likod. Mabid lang umayan. Sir Ronaldo, Alina, si kakading agpaiso. Kasano napasamak di. saan kayong agar-ara paaplaan, sir? Si Bibi Aga. Nakalastak iti daydi at trahedya. Ngapapay ngay talang ti panagparang mo. Mahun kayam, nalipatak mo tan. Sumra ka. Agyamanak. Awan sa tikadwayo. Kaya't ko kumakasarita ni Onesto. Agtukaw ka pa eh. Dawit na pa yung ribuar kanimaan. Napanda iti ospital. Orayak ida, sir. Masapol ang makasaritak ni Onesto. Lading itak. Diyak mas baalan ti panagarubos dagiti luak. Diyak namnamaan abaybay anak gayam ni Onesto. Jack mas maalan ti kinaragsak kumaan. Isong agrambak ta. Gaputa mabalin mong kagsikog kas imbaga ti doktor. Talaga saan ka na makatuturan niya? Nasisayat ko man o kadwata ni Papa. Sa balin doon ti panagrarambak tayo inte masikog kan. Honesto, mariknak ti ad-adamanan apan ang ipatig mo kanya. Oray may salahing ti agbalin nga anak ta. Naragsaka kon. Sapay ko ma. Ngabit lang. Ni Papa ti umawawag ah. Papa nga ta. Hello, Papa. Babayag kayo kadipay. Sa dino tayan yon nga gasawa. Nagka po kami iti doktor, Papa. Adda kami iti restaurant. Umay kayo dito eh. Sana ka makapanaw diti balay. At dagor oray sa nga ilik at sikati kasapulan na. Ha? Na, sino, Papa? Ay, tara sa inyo di bangan. Tagawid kayon. O sige,
Bye. Bye, Papa. Ah. Asino ang tati ibagbaga na sa nga ilik? Alena, si kakading agpayso, si bibiyag ka? Uwan, si bibiyag. Kidawag apanawan na kami kumapailaan kini Honesto. Kaya't ko adwa kami laang nagsarita. Sige. Panawan kayo, Pay. Apay asaan ka makatimag Honesto. Makonsensya ka kadi. Kunak mo yayatan nak. Nga maapay abinay pa'y anak. Saan ka binaybayan, Alena? Sinapol ka. Ngam kaputa sa anak ana sa pulan. Tiyam mo, nataya kon kat inasawa mo ni maan asigod akayat-ayat mo. O, pinaitakalahan nga parang. Sa anak ababalawan. Na amnesia ka. Ngam idiag sublin tilagip ko. Namuak nga adtan asawa. Pakawanan na kuma. Ngem ure ka sa ti panang babalaw mo kanyak. Saanan ang may babawi ti paragasawa mi kanimaan. Adda ka dirong mga pagsangitam, maan. Ay ayatan ka unay. Ngem, kasano ni Alena? Masya nakin ko na. Si bibiyag mat kaya. Adda basol ko. No apay ajak na uri ni Alena. Ngem saan ko nga amo an amnesia gayam. Nagawid dito yung nananapin. Ngem awan na ibagbagan. Babalawam ka din ni Nanapina. Saan na maisubli lagi ti pasamak? Amo ka na sakit para ken Alena. Ngem sikat ti ayayatek. Malagip mo ka di pa'y day di imbagakin ka, Honesto. Ano bilang awan gasat ko? Kilaat ngagparang ni Alena. Panghasim. Saan mo na ituloy maan? Dahil ito'y tilag-lagip. Ay ayatan ka unay. Girl, I need you. I need your love. Kunak nalpas kayo na nagsarita kanya Honesto. Nga mapaya mariribukan ka. Diyak maawatan ti Marikrik na, Papa. Masya na ka ni Alena. Mabutang na. Anya ko matipagbutngam. Awan ka dit pa nagtalag mo iti asawa mo. Mariknak nga ayatan na kunay ni Honesto. Analakit akin na ang aungaminin ti pasamak. Nalapit at ay tati na itudi nga mapasamak. At daga po na titunggal pagtang, iha. Oray ka ipapanan, nga adda agsasaga ba, Papa? Nasakit ti maawanan ni ti patpat ka. Amok. Ngam ko na ada,
No adda mapukaw adda matumtang. Amo nga adda na ikari aparakin ni Alina. Naimbag, tababalin pa ilapag na edad, da ito'y balay tayo, iti day di tatag mo. Anya ti plano nga ramidan, anak ko. No apay simurot kayo pa lang dito Ilocos, nanang. Nagbati kayo kumana, iji Palawan. Kinasaritak dagiti kakasinsin mo, nga iso da pa lang ti makaamu ka dagiti napanawan ta. Saan mo asinong batan ti saludsod ko? Ay taglaunay ni Alena. Nasa isaya at laangan amatayak nga nang. Anya, ay sus apo, anya day tan may bagbagam. Ang mga doon yaman na ti pampanunutin nga ramidan Aramidak amin, nanang. Tadito'y puso. Ay taglaunay ni Alena. Saan mo apilitan at nagikwa ang tibadag asaan ana ikariparakan ka, anak ko? Agasawan na onesto kan maan. Awan ti sambali a pagpilyan ni Alena no saan nga ayatan na. Ala, pabustuyan ka, iti anyaman akay at mga ramidan, badong. Ngam saan ka kumagdardarasudos? No talaga na pudno ti panagayat mo ni Alena, iparit nam panagnagam. Apay asinurot na kailangan ha. Anya ti panggap mo ba dong? Kagurugura ka. Ayatan ka unay. Saan mo ka diyan ang nagtimbagak? Kagurugura ka. Basol mo ti amin. Pakaunan na kuma. Juan. Ako tadito'y kaonggak. Ay ayatan ka unay, Alena. Saan mo nga ulit-ulitin abalik senday? No naadaan taman iti relasyon iti. Saan ko amalagip? Ginundawayam ti panakapukaw ko iti lagip ko. Aramidag amin nakabaglak. At na masursuro na kayatan. Alena, sika, di kay papanantibiyag ko. Pumanaw kan. Kat saan kanton ngagparangpay kanyak. Mawatam. Pumanaw kan. Amo ka nasaktan ka. Masaktan ak mo. Wan, basot ko. Nakasagana ka mga atoritean yaman. Anag bidto tahak. Alena. Alena, awan pa'y ni Onesto. Madamdama pa'y tisangpat na. Sikat ti gagarak. Awan ti amo kabasol ko. Maawatak tirik nang ngam nalapit anay karida kito'y apasamak. Saan mo nga ada pasakitan tirik nakmaan? Sigurado ka nga ayatan na ka ni Onesto. Anya ti kahit mo asawan iti dayta. Awan ti panagduadwag ka ni Onesto. Di na kuman inkasar. Ikan, siya, ti umuna nga ayat na. Ngam no sa anak ko maanapukaw iti imatan na. Anya ka di at talaga ti kagaram, Alena. No panggap mo ti mangrakrak iti panagdanami. Ibakakken ka. Saan to ang mapasamak dayta? Awan pa'y ni Onesto. Madamdama pa'y ti sangpat na.
Si Katigagarak. Awan ti amo kabasol ko. Maawat at tirik nam. Ngam nalapit. Naikarida gito ya pasama. Saan mo nga ada pasakitan tirik nakma? Sigurado ka ngay ayatan na ka ni Onesto. Anya, tikit mo asawa ni Kidaita. Awan pa nagduhadwak ka ni Honesto. Saan na kumangin ka, Sara? Siya, ti umuna ngayat na. Ngam no sa anak ko maana po kaw iti imatang na. Anya ka diya talaga ti kakaram, Alena. No panggap mo ti mangrak-rak iti panagden nami, ipakakken ka. Santo ang mapasamak tayo ta. Ma, no si kangata ti nakapasamakan ti amin. Anya nga ti mariknam. San na kuman na konsensyaan, Alena? Amok, saan mo nagayayatan ti amin? Ngam narapit. Saan kayo ana ikari iti tunggal maysa ka ni Honesto? Katda kayo tinaikari iti tunggal may sakasta. Nasaan ti maawanan iti patpatgan. Ngamamok. Adda na ituding aparaken ka. Ama ka ipaay iti pudno a pagragsakam. No kastamit laang ti bagbagam kanyak. Panawan kan. Oh, Alena? Makakura ni Alena Pimanaw. Masyanakan ko na. Awan mapalin ko. Oh, maan. Apay hagluluha ka. Anya tinapasamak ka. Masyanak ko na ni Alena. Saan ka amaawatan? Mabit lang. Nagkita kayo kadiki ni Alena. May dito'y balay. Diya ka mo niya talaga ti panggap na. Nalunak tirik na. Kasi man, saan na nagay-ayat ang tinapasamat ken ko na. Namabalin la kumasya kundi ang sakripisyo. Anya di kahit masawan. Agasawatan. Sikatipod nung ayayatek. Ngam numanggag ni Alena day tang ibagbagam. At adalaang amasaktan. At lunek. Nagbasulak. Yamok na tayo ni Alena. Aging ka nagsubli tiriknakan ka. Ay ayatin ka unay, Honesto. Sikatiragsak ko. Ngam, kasano amananam ko tipudno aragsak. No amok nga ada puso nga agsagsagaba. Nakitak ni Alina ang nagapo iti balay da Sir Ronaldo. Saan na anadlaw nga dakit asidag na kat naimatangak ti padang punas na kadagitiluana. Nang, basol ko ti amin. Nagbalinak ang managing bubukol. Kapo iti nalaos a panagayat ko kini Alena. Ita, naamiris mo lang ang tibidot mo. Ti amok na nang magunod kong ti panagayat ni Alena. Nagunod mo kagpaiso ti panagayat na. Ngam kalpasan ang nagsubli ti lakip na. Saan nga mo, tinapasamak ka na kayo. Kasaritak lang ni Onesto nanang. Kalpasan na, agsubli tayo ni J. Palawan. Ipaay kong ti waya-waya kini Alena.
Ket saan kunton ariribukon pay. Honesto, pakawan na ko ma. Nakasaysaya at kaagayam. Ngamsyak ti makagapo. No apayasan kayo nagkatuluyan kini Alena. Saan ka amawatan, Badong? Sakti nakaalaw kini Alena. Ingagarak ka saan ngayon pakamuking ka. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kini Alena. Di mo lagi panday ta. Saan na maisubli tinapalabas? No talaga nga'y ayatam ni Alena, ipariknam. Honesto, sika ti ayayatan na. Saan na mabalin? Sikat ika ikarayan ni Alena, Badong. Nunaskan nga aramam. Aramidam. Pang-aasim, di mo gamdan ti mga rakop kanya, Kalena. Nagpakadak kinimaan. Ket si papalubo sa makipagkita akin ka. Tagtalik kanyak. At dalaan ang masakitan. Apay nga ron at ang kisinarag ka kanya. Gapoken, Badong. Ti awanan ba Pagkalmahan ko matirik na. Ay ayatan na ka ni Badong. Dahil tati nadlaw ko kenkwana. Ginundawayan ni Badong ti panapakapukaw ti lagip ko. Nalabit. Saan nga umnuti naramid na? Ngam ka pa ay ayatan na ka. Laglakipam ko ma. Naaddaan kayo iti relasyon. Saan ko ang malagip? Anyak? Apay, anya ti pagkit-kita am kanya kunesto. Nababa klase a babae. Adayo a panunutot da ita. Gaputa kabayatan ti panagayan ayat ta. Nakitak. No kasano ti kinasinaw mo a babae. Ngam insukat na kanimaan. Nagay ayatam ka di. Tinapasama kanya. Saan mo ko maapanunutan da ita, Alena? Di kayat ko apanunutan. Kabailam asursuruan nga ayatan ni Badong. Ngam si kalaang tay ayatak. At sa anak to ng agayat pa'y. Saan mo ko maasawan ti kaspa? Saan mo arik pantiposom para kini Badong? Kami kigundaway ang mga iparik na. Iti panagayat makan ka. Girl, I need you. I need your love. Amang ano, da malipatan yung ikargay ti bagyo na. Santa yung amo no makasubli tayo pa dito Ilocos. Badong, disidido ka din iti daytoy a pangadang mo. Masapo lang makasubli tayo ni G Palawan, nanang. Tanabaybay akon ti pagbiyagan tayo, ijay. Ibagaman kanyak ti pudno. San ka di anasakit tinakam mo amang panaw ka ni Alina? Ay ayat ako ni Alena, nanang. Gamintin saan ko na makit kita. Mabali na malipat ako. Amo na ka di pumanaw tan ditoy. Saan na nasken ngagpakadaking kuha na, nanang. At adala nga masakit anak. Makanain kanyak anariknak nga inetnak ni Alena.
Ala, ituloy ko nga ron, ti magirubot ka dagiti arwaten ta. Ngam sakbay apo manaw ta, intanto agpakada kada onesto kan Sir Ronaldo. Saan mo kumaliplipa atan? Di kita saya at da kadata. Kasla awan samot ti tao. Nakarikap tiri daw kanda giti tawa. Awan ti ari magmak iti unag. Alina, Ni Sir Romualdo. awan ang tiyag na dita. San ka di nagbakada na madungkan pina nagsublidan niya Palawan? Kunak mo iayatin nak ni Batong. Imanaw adi nagpakada kanya. Hindi mo'y da nagbakada kada kami ka ni Onesto. Naibagada asan danton ngagsublibay. Anya. Sige. Mapanak nga rodan si Romualdo. Masaktan at matlagaya. Nay, apay ngay may dakdinanon pa'y dito igit ti baybay nanang. Agawid ako man. Itay pa'y asim mangpet dagiti kakasinsin mo. Imbaga da kanya ka nagbati ka dito eh. Naimasak tinang buya iti panagbatak dagiti daluyon. Pampanunutak adagiti agsubli-subli adaluyon. Awan nga tate agapoy di Ilocos nanang. Ah, maawatak ti kayat maasawan anak ko. Agsubli-subli ti lagipkan ka, san ka di? Nanang, Manipod nakasublita dito Palawan, kanayo na namalmalday ka. Pinagpaliiw ka matkat, anak ko. Kanayon, anak adayo ti turong, ti imatang mo. kumusta nga tan ni Alena, nanang? Amok nga isot pampanunutan. Kan abok akaili mo unayan ni Alena. Kat nupod no nga ay ayatam. Apay adi mo iparik na kan kwa na. Baliwam nga arman, anak ko. Eto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang Agpaiso ka di maaniha. Agdadagsan kan. At dapay kit din kayo ti maragsakan, Oo. Papa. Hindi listo. Amumbet nga di pala ang kayat kong ti maadaan iti apo ko. Papa, kitain niyo man yun, Nesto, oh. Ha? Mailiw sa una yan kun ni Alena. Ha? Jack mutkit di mababalaw. Pwerag sangit, wen? Talaga kaya't mong agsangit, ha? Oh, kita, agluwakan? Sa balik amat nga aginawan niya. Huh? Manangimon. Hoy, sa anak ngagselos. Luan ni ragsak da ito'y. Tiyan mo, sa anak ko ngagsikog. Ti amo, no sa anak ko na makailiwliwag iti. No sa anak ko mga imay dito syudad. Ang mga no jak kumapay na lipatan, no kanayon ko ang makitkita ni Onesto. Asino ka tada ito'y umawawag? Hello? Alena, kumusta kan? Badong? Sika? Mailiwag unayin king ka, Alena. Mas dao kang nga ta, no kasanoan na alak tinomiro man niya. Namamok ti may sagay mo ngay may nagpasyat dito'y. Awan ako ni J. Ilocos. Nabayagan nga daak dito'y Manila.
Amo ka di mo magustuhan dito yung ibagaking ka, Alena. Yung saan ka malibatan. Ayayatan ka unay. Nupod nung ay ayatan nakbato. Apay apim manaw ka adi nagpakpakada kanya. Girl, I need you. I need your love. Simbang put kagaya man manipo di Puerto Princesa ba dong? Nga ba, sino na ito yung kadwa man napinta sa balasang? Kumusta kayo nanapina? Ah, Sandak sa amot na malasin. Ah. Napintasak ka di una yan? alina, si kakadingag pay sa Kung naktupay mas dao kayo, Nanang. Di yun naman na makita yung upay ni Alena dito palawanan niya. Ay, kaya't mo asawon, ni Alena ti ginagaram, ije Puerto Princesa. Adun sakit di ti diyo amo, nana. Agalwad ka kanyak ba dong? Adabasol mo kanyak. Ibain nakgayam kininanang mo. Apay ko mga ibayin ka, kat ay-ayatan ka unay. Kaya't ko lang asuprisaan ni Nanang. Ito na ang araw natin. Nakaragragsakak launay, Alena. Gaputa idipay. Inay-ayat ka iti kastala unay. Napanunot ko nga usto ti pamagbaga ni Honesto kanyak. Nakaikidengak idin nga ikang kaitigundawa e mangiparit na iti panagayat mo. Pinanaawan nak. Nagbabawiyak da idisan ko pa nagpakadaking ka. Nagbali na ka nakaled di day ide. Naragsak ka itan. Saan ka kadya naragsak? Agpadataan na ragsak. Aywan gayam. Nabayagon ajak nagawid ijay lugar mi. Kaya't ka kumangayam amo kadagiti dadakkel ko. Ah, una, agbakasyon ta. Aywin gayam, kumusta nga tan ni Honesto? Nasaya at daya agayam, Alena. Maan, dakirin ta dyan mo. Iti saan na mabayag. Agpas ngay kantan. Honesto. Oo. Apay, agluluwa ka. No, kas pangarigan, tadakas tigasat ko nga pas ngay. Di mo to kumabaybay ang tiyanak ka. Anya na ta sasawan. Kristo, nadasa nga iliyo. Sino pa pa? Dumanon kayo latan iti salas nga ayanda. Honesto. Kita. Dabadong kan Alena. Saan kan sapay amasikog iti pumanawag? Dandani kan samot kan agpas ngay. Kamaudyanan na, Alena. Adan tumatlangan anak mi ka ni Honesto. Oh, badong. Saan ka matamatimtimag? Agtimag kamot ngamin abadong. Ah, Honesto. Agyaman naklaunay kan ka. Agyaman iti panang bagbagam iti kanya, Honesto. Nalawlawag ak ti panunot ko. Mamaati ak itan asaan taan na ikari iti tunggal maysa. Alena, nasa malagi panday di pasamak. Agyaman tagat di ita nakalasat ta. Ket natakwatam animaan ti pudno ngay ayato. Saan ta nalagi panday ta?
Naragsak ti ayan ayat ta idi. Ngam nakibiyang dagiti pasamak. Pasensya ka. Diyak magawin at di pa nagrubos na kitiluak. Ngam naragsakak iti ayan ayat mi kinibadong. Nadungo amang ipatag. Baraga pa karagsakak unay para kinibadong. Naragsakak para kada kaya dua. Tanabiro kam tipod no nga ayat. Oh, naglungpon ti apo ko. Papa, honesto. Oo. Apin ang luha ka. Kapaspas ngay mulaan. Unmat nga miniha. Rumba nga maragsakan ka, tanakapagpas ngay kan. Kinawanda ka sa napasamak yu kada kayo nga gina, nang runaking ka. Day tati pagsangit ang papa. Kunak no tsak kabailan ti agpas nga, idi agpaspas ikalak. Kunak no kanibusanan mo tintipiyag ko. Ay, apo aya lipatam na itan. Agpapigsa ka kiti. Kung nati doktor, ngagtalinad kayo pa'y lang agina dito, iti sumag mamanong aldaw. Maan. Ayayatan ka unay. Patpatgan kayo iti anak ta. Agyaman ako, Nesto. Ayayatan ka, unay. Naan-anaya ko na, babae. Nalaglag daman ng tipatag-patag ta. Ken naragragsak ti panagden nata. Tatan.